Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cónibar, 2 tarík Februari 2019, aijjar hóbor óilde. Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. 1 tarík Februari 2019 ot HRW ttu neelai diyé dé statement ot Bormar hókumote kanun bodolibar karwai gorédde ére hás gorí Bormar bútore azadir sáñte sóiyigánoré hoói faribór hók edde dhái ókkol bañdí faribór hók, zendilla hóbor ola ókkol fottí ek ek zagat zaiyóre hóbor loi faribór hók ókkol bodolibór zorurot de endilla nahókot bon gorí raikké dé journalist ókkoloré yó ei dibór zorurot, bidecór thiañ foicár modot edde decór torkir hálotoré síra gorí insáni hókoré no manedde hálotoré yó dóriyóre daháiye dé endilla. Aung San Suu Kyi NLD hókumotor torfóttu cánti faibó hoi acá gorí raikkíl dé yíanot bena hosúri zulumot asé dé endilla military hókumote zulum goijjé dé yíanoré sóiyi hísafe dahái diyé dé Arkanot zaiyóre ar endilla Kachin state ot zaiyóre insáni hók fafan kucíc goróiya ókkoloré Bormar hókumote bon gorí raikké dé jútha elzam lagaiya kanun ókkoloré bodolibór zorurot buli Human Right or Asia Legal Advisor Linda Lakhdhir e hoiyé dé asé. Ar Bormar hókumote sóiyi zulum goijjé dé yíanoré dahái diyé dé, zendilla Bormar hókumotor zimmadar ókkol, military ókkol, democracy NLD r zimmadar ókkol, tar uore sóiyigan hoi cekayot goríbor fúañti fúañti bena hosúri elzam lagai bon gorí raikké dé hálot ókkoloré Bormat asé dé ambassador ókkol, UN or zimmadar ókkol, hóboror dhair komiti ókkol loi insáni hókolla de zati komisonor dhai ókkolor ek ek zimmadar ókkol loi mocuwara gorí neelai diyé dé corot ókkol buli HRW r Asian Director Phil Robertson e Tadinza Shinlimbe mazé hoiyé dé yíanoré hóbor ókkolot leikké diyó asé. 1 tarík Februari 2019 ot ek bosór ziyól furaiyóre Insein ziyólottu neeli aiccé dé fulicor daraga Mu Ren Naing, zibáye writer journalist ókkole, zibáre writer journalist ókkol ezazot sára daraga Mu Ren Naing loiyóre dolo óiye dé nan Bormar kanunor hélaf hoi bon goijjíl dé yían hás gorí Bormar hókumote agelóti hol buwagarai bahana lagai bon goijjé dé buli ar Mu Ren Naingor zindigit mazé honó fulicor kanunor hélaf goijjé dé nái buli hosúri sára writer journalist dini zonoré bon goijjé dé yían kanunor hélaf hoi ziyólottu neelibór fúañti fúañti hoiyé dé yíanoré hóbor ókkolot leikké dé asé. Endilla Bormar lawyer U Ko Ni zibá Bormar democracy hókumotolla becá-becí meénnot ókkol gorí gil dé íbar zane fúra félaiyé dé keis 2 bosóror uore ódde foijjonto hosúrbon ókkoloré sáza fúnai diyé dé nái dé endilla kut háñsarir tula 103 nombor bar hísafe 15 tarík Februari 2019 ot ahéri statement or sáñte fáisala neelai dibor asé dé yíanor uore acá ummait asé buli ukil Nilaiye hoiyé dé yíanoré hóborot leikké dé asé. Busidongor Kuantaing Ouzur 20 ekar uore Rohingyar zobinoré Bormar hókumote iskul bañdíbolla toiyari gorér hoi címa nofaráibolla hái iskul bañdíbor zaga lal sainbod gañrai di lefélaiyé dé asé. 21 tarík Januari 2019 ot Busidongor Mrune Oussoremu Chomingtung edde kessú hókumotor manúic ókkol aiyóre Kuantaing farar Ouzur Neragung farar fugottú Busidong edde Aikkafor garir rastar uttottú foijjé dé Rohingyar 20 ekar uore zobinoré singgoredde e thaimot zobinor girós ókkol Rohingya ókkolor razinama laibó hoi fusár goijjé dé e thaimot Mrune Oussoremuye Bangali hoi ítarar razinamaré zorurot noó buli hoil dé asé. Bolazuri dhahaiti gorí singori lefélaiyé dé Rohingyar zobinor girós ókkol óiye dé Muhammad Jonal bin Muhammad Hashim, Umar Miya bin Muhammad Sultan, Muhammad Nobi bin Abdul Kader edde Asfara Hatubin Dudu Miya buli hóbor faa giyé. Bormar zalem hókumote gáñthi búa gorá forok Rohingyar zobinor uore, hañsari búa gorá forok Rohingyar zobinor uore, bazar búa gorá forok Rohingyar zobinor uore, eskul búa gorá forok Rohingyar zobinor uore hoi hoi Rohingyar só-sompotti zobin ókkol dhahaiti gorí singori loi félai aij foijjonto eskul bañdá forer hoi zobinor dam hísafe thiañ foicá nodi singori loi félat asé buli ocántir sáñte hóbor zanaiyé. Duniyair dhoóñr rifuzi kemp hísafe boni táikke de Bangladecór Rohingya rifuzi kempot miliyonor uore Rohingya rifuzi ókkol asé de ére hoñsora ókkol bec ónor zoriya Rohingya rifuzi ókkolottún dhoilla bodhoilla biyaram ókkol lot faiyé. 2018-or riport mozin 2 lakor uore Rohingya rifuzi ókkolottún dhairiya óite samor biyaram óite ekzonottú arekzonor hañsé asanor sáñte fara de biyaram ókkol lot faiyé de e mozin 2019-ot biyaram ókkol bec no fan. Kutufalong Rohingya rifuzi kemp zere 6,30,000-or uore Rohingya rifuzi ókkol asé de ére 1.5 lak maincé hoñsora ókkol féladde óileyo sóli zai fare de endilla karwai goríbolla UNHCR, UN Refugee Agency edde Oxfam só miliyóre 4 lak dholar hósta gorí, hás gorí Rohingya rifuzi ókkolor biyaram homi aibór acá ummaitor sáñte karwai goríbo buli UNHCR or hoibór zimmadar Andrej Mahecic-e hoiyé dé yíanoré UNHCR organization hóborot leikké dé asé. Bormar zalem military genocide zulumoré bordac gorí nofarí Bangladecót Tokiyot asóra loiyé dé Rohingya refugee ókkol Bormar uzu wafes zaite Rohingya koumor uore Bormar zalem hókumote lattát genocide gorát asé dé yían bonno goríbo dé. Duniyabi insáni hókor kanun mozin foóila cúruttún Min Aung Hlaing óite zimmadar ókkolóre action loi karwai goríbolla zulum goijjé dé ítararé kanun maik sáza dile endilla zulum ókkol muúmikká nogoríbo dé yían acá gorí, zeén niki UN or special reporter Miss Yanghee Lee-ye hoiyé dé asé, wafes zaibor age hók mozin bisar óibar zorurot buli. Ar Miss Yanghee Lee-r torfóttu neelai diyé dé statement-or uore mubarekor sáñte cúkuriya zanai. Arkan Times-or reporter Mister Saifiule interview sáñte zanadde yían óiye dé. Assalamu rahmatullah. Ze onora edúkkun manúic dola ói razi ere demonstration ibá kiyólla goródde? Añára demonstration gorídde hoilé duniyar mottún añáráre Bormaye genocide gorí Bangladecór mazé foóñsa diyé. Añára Bangladecóttun abar Bormát zaibar agottún añáráre zetará genocide goijjé, hítarar insáf fán añára duniyar mottún sair. Ítarar zodi añáráre abar loizar dóite gile, insáf no óite añáráre zodi Bormát loizar dóite gile abar genocide goríbo de yían ammá añáráttu dilor dhor asé. Étolla añára zaibar agottún genocide-or bisargán añára duniyattún sair. Accá, toi onoráre e zahattú oinno ekkán zahar modde loi zaibolla hotá sólo, yíanor modde onorá ki hoitó só? Añára oinno, añáráre e zaga, ze zagat así, e zagar mazé alhamdulillah añára bout aramot así, ze dur así, e dur cúkuriya, Bangladecór sorkaror hañsé añára házar házar cúkuriya. Añára ze zagat así, e zagat táitam sair, añárar bisargán no óite, añára hono mikkáttu loittam no sair, añárar bisargán saiyóre añára duniyar nizor rotonor mazé zaibolla sair. Asé de, iín hálot ókkol keén soler ehón? Ehón Rohingya decór bútore asé de ítarar hálot dinottú dine hóraf funir. Tará ehón lorasera giya, ehón Mog party loiyóre, Mog giya Borma loiyóre zulum giya lorai soler de ibár zoriya ar goródde lorai ítara zulum fadde añára Rohingya. Yían añára hóbor funir, añára bicí ferecanit así. Añára duniyaittún e bisargán óiyore duniyaittún añára zaibolla toiyar así. Accá, toi ítara uggúa ehón Bormar hókumot ókkole militarir kanun zibá bainné, ibá tará báñgi felaiyóre oinno uggúa kanun bani for, ibár mutallek ki hoitó só? Añára ibár mutallek honódin añáráre ICC court-or mazé añárar bisar no óite, añára honókkan ítarar kanun báñgiyóre bodolilé dóite gile añára cánti faiyum de yíanor mazé añárattú dilor mazé ekkelas biccác no lar. Accá, ji, cúkuriya. Hóbor faidde añára beggún ocánti, añára héçe, añára genocide-or insáf no óite, añára héçe zaibolla no sair, ítara cánti zodi héçe faiyé de óite gile añára hóbor faidde óite gile añára zaibolla. অবরকাত। বাংলাদেশের সরকারকে রোহিঙ্গাদের পক্ষ থেকে অনেক ধন্যবাদ। Foran loi basi age gode Bangladecor Hassá Bazar cóorot e Rohingya mozolum ókkole Bangladecor Hassá Bazar cóorot uggúa ferecani zahir goijjé de demonstration gorí. Rohingya mozolum ókkole tará decor hókumote genocide goijjé, genocide ókkole zetún ICC International Criminal Court-ot sáza no de, etún tará genocide diba Bormar customর modde gorát tákibo, tará bondo no goríbo. Ar zodi kosóbor ókkole zodi sáza no de, zodi decot loi giyé hoilé tará hámica kosóbor ókkole gorát tákibo. Yalla kosóbor sáza dile tar kosóbor no goríbo de, illa hoiyóre inkar ferecani zahir gorér. Ar Rohingya ókkole saádde Bormar militari ókkole 2008-or kanun turiyóre, ar 1982-or kanun turiyóre, tará uggúa honókka solution bair goríbo hoiyóre duniyar mottú uggúa bahana lagaito sar. Ibá hoitó saádde, ibá uggúa duniyar mottú bahana lagaito saádde, tará honódin honókka kanun turibó de noó, tará uggúa duniyar mottú bahana lagaiyóre, añárar decór mottú loi zaiyóre, añárar NVC card luwa diyóre, añárar kemot rakiyóre, duniyar mottú fucá hamaibolla ibá uggúa saádde, añárar decór hókumot ókkole. Te añára zodi decór mottú saidde loi zaiyóre hoilé, decór bútore asé de inore citizenship diyóre, añárar zar zar góror mottú tará tará diyóre, añárar bout age citizenship dito, in hone añárare tará decót loi zai citizenship ó dibo hoddé noó. Ín duniyar mottú basibólla buli óre uggúa bahana lagaito saádde Bormar militari ókkole. Yíanolla buli duniyar mottú zeddúr insán loi óre modot gorédde tonzim ókkol asé, insánor right loi haz gorédde tonzim ókkol asé, egúnottú toratori Bormar government ore e pressure diyóre Rohingya ókkolore tará decót tará wafes don beci zorurot buli Rohingya ókkole hoibólla sar. Ar e zahattú oinno ekkán zaga Rohingya mozolum ókkol insaf gorí lamba time zaibo. Yíanolla buli ze zahat asé, zahattú citizenship loi tará decót tará zaibo gela sar. Bangladecór Haccá Bazar cóorottú Rohingya mozolum ókkole. Onora zodi añárar Arakan Times Rohingya Daily News channel zodi subscribe goró, Bangladecór hon hon kemottu ki ki Rohingya ókkole ferecani zahir gorí din añára onora dahát táki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.